Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। Abu Ammar Jununi है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí añár adoijja viewers ókkol beggún bála asó, aññí yó onorár dua borote bála así. Ekkán hóbor loiyóre aigí goi añára Ruáingar. Goto hailla ze hóborgán fúinni, yián fúniyóre añáttu bicí ocánti laiggé. Ki ham buli hoilé, uggúa gura maiyafuattún hanar mazé hamfúl díkka de yíanolla buli uggúa 4 bosóijja, 5 bosóijja maiyafuattún hanoré síriyóre hamfúlot loigiyói. Tui hári faijjós niya? Tottú iborot hásil no óiye de no né? Tottú fet furani no óiye de no né? Maiyafua híba zudi 1000 maincóre zudi baf dhake, 2000 maincóre zudi baf dhake, maiyafua híbare zí buli hoiyóre forisoi dibo. Toré yade dóri felaiyé, toré yara tui baf dhakódde, baf baf buli hoi guzoródde, toré honála baf forisoi dibo de ré? Honála baf forisoi dibo de? Tui cúna mati honódin no dekós? Doiyus hoçiyar. Tottú gairot nái? Kulot, hañdot, fanit, oinot, endilla endilla gura dudó zadu ókkol báci báci aiccíl de tui mobáilot no dekós? Maiyafuar zibonán kiyólla nosto goillí? Uggúa maiyafuaré biya dite 10 lak, 7 lak, 8 lak tiañ lage. Tiañ sára biya no goródde no né? Tiañ sára biya no goródde. Hodún Ruáinga zati maa bóinainor bái bóinain ókkol héndilla Malaysia zar buli hoiyóre de, Malaysia zar de, ere hodún hodún dhufi ókkol mori giyé, tuáñra no zano? Tui no zanos? Maiyafuar zibon kiyólla nosto goijjós? E suddi teró ki zela suda gur. Ruáinga koum hodúnore loiyóre sára duniyair mazé asé giya fáramor kurá añciri di fán óiye de no né? Hoçé dec sára, hoçé ki háizab goríba, kemot oindóra diba, manúic háçiba, bañdí loi zaiba goi. Iín gorí gorí tiañ hamodde hodin hamabi? Tottú eddin mora no foribó? Mosóit modarasa honódin no golós tui? Mosóit modarasa goldi buli, háitta de giti buli tottú monot foitto de, aññí mori zaiyum de yían. Añáre eddin háitta yían ma tulíbo. Eén gorí tottú monot óito. Tui mosóit modarasa no zodde uggúa koum. Onorár muúntu aré kissú hotá fúa zadde. Héndilla, fuáñitta ba ratiya, héndilla lait asé buli laitor foóre toóre héndilla kisíma kisíma maiyafuain ókkol, maa bóinain ókkol héndilla faní házi no tákile héndilla ek gora dui gora faní héndilla zade héndilla asé. Éçe fúañti gúri gúri, éçe yó bóle fúañti fúañti gúri gúri, no uggúa beça, no uggúa beça, no honó uggúa manúic bóle héndilla táke. Hoicca gorí ere noóile de asé, héndilla burá gorí noóile de asé, atbácca gorí héndilla fisé fisé bóle gúre. Kiyólla? Sula mariyóre loiyóre duñr dibolla. Kure, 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 asimbi mazé honókkettú zudi héndilla dhúlaiya hambul tambul dekíle loiyóre duñr di faribán. Onorá maa bóinaindóre húciyari gorá zar, onoráttu zudi cúnar hambul tambul héndilla tákile yó, onorá ratiya ebong fuáñitta faní háñzilla za foredde óile, iín onorá kúliyóre sefti zaga rakíyóre zaiba. Begairotta koum hodún nili giyé de iíne honódin gairot no goríbo. Ítarattú gairot nái, ítarattú córom nái, ítarattú rokto nái, ítarar matár dhemak kuñiror ek fun gúl óiyore Allaye tarár matár dhemagoré banaiyé dé. Ítarattú dhemak nái. Gom ói zogói, meérbani gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár hotáttu zudi onorá biyadobi fodó óile, búl óile añáre maf gorí diyó. Aññí yó zodi tuáñrar ná Ruáinga.